with me say she wan knack me o. Yeah. I first look in disbelief na, like, how girl wey carry Velar come inside mechanic shop go wan knack mechanic boy, no be even the oga. Me, I'm surprised too. So me and her just dey, we just eye contact, eye contact. Na so she position me for where she go like make we do am. Omo, na him I shock. Yeah, position. Even, omo, na back of one motor, and my oga just park him motor for there. Oh boy. Na so I just find way just go there now. Oya now, when time reach, temptation upon temptation, man enter. E come be as if say everywhere don block. Omo. But you mean when you wan slide in? When I wan, man, hashele him. Na so, omo, I just, wait, wait, like, wait. Can you chill? Like, wait, wait, babe, wait, he's still talking. Just allow him, allow him to lie. I dey explain something, man finish. Omo, na so, omo, I no wan, e dey do me, e no gree me enter. Yes, e no gree me enter. So, how did you not enter? You know, e dey whine me. Ask my babe. I be miraculous boy. Na so we just dey. I don sight crude oil.